O le lauga i le suafa mamalu o le Atua, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O le autu o lenei aso, e manuia le taulaga e ofo ma le loto malie. E manuia le taulaga e ofo ma le loto malie. E i ai le upu faa-Samoa e faapea, e fai o le tuumalie, a o le aimalie. E fai o le tuumalie, a o le aimalie. A oo la ina faalapoa le upu pe tatala po o le a lona uiga, o se mea e te ofo atu ma lou loto ua malie atoatoa. O se mea ua e foai atu ma lou loto atoa, e te le masalosalo. E te foai atu ma lou loto malie ua atoatoa. Tuumalie lena. E fai o le tuumalie, a o le aimalie. O le aimalie, ua e talia ma le agaga faafetai, talia ma le loto i ai, talia ma le loto fiafia. Pei e faapena se aga o le autu o lenei aso, pe a tatou matamata i tala ia na tatou faitauina mai le feagaiga tuai ma le feagaiga fou, e autu lava i fafine. Fai mai le autu, e manuia le taulaga e ofo ma le loto malie. Tala ua faamatala soo le perofeta o Elia na faatonu e le Atua e alu i Sarefata, o la e i ai le fafine na te fafaga ia te ia. Tala malamalama, tala ua pasi ai lau faitau, tala ua loa i ai lou silafia. Na alu le fafine, na alu i le fafine, na tau Elia i le fafine, ona fai muamua lea o Elia i sina vai, talia. Ona toe aioi lea o le perofeta i sina potoi e avatu ma ia. Fai mai le tali a le fafine, soifua le Atua, o lona uiga ou te le pepelo. Toe lava o le lutaga la e totoe i totonu o le kati, ma sina uu itiiti, o fafie e lua ia ou te faia, e tunu ai le areto. A uma ona ma ai ma lau tama tane, ona maoti lea. O le tala a le fafine la e fai ia Elia le perofeta, ua vaai le fafine i le oti. Uma loa ona aai, oti loa. O lona uiga, fai le galuega a le fafine, a o la e matamata i le oti. A o le a le mea na tupu? Fai mai le tala a le perofeta, alu e fai, fai le mea lena. A uma ona aumai lea ou te ai muamua, ae toe fai se mea e te lua ai ai ma lau tama. Se tala ofoofogia, tala malamalama, o le tala a le Tusi Paia, e le i uma le falaoa i le kati, e le i uma foi le suauu i le fagu. Mafua i se a? Fai mai le tala a le perofeta, alu e fai. I le aoaotelega o lea faitau itiiti, faamuamua le Atua. Faamuamua le Atua. Le Atua lea e fetalai atu. Faamuamua le Atua lea e fetalai ia Elia, fai i le fafine. O a mea tatou te faia, itiiti pe tele, paee pe lapoa, fai ma le loto malie. Fai mai le tala lea na ou fai atu muamua ai, e fai o le tuumalie, a o le aimalie. Na nanamu i luma o le Atua le gaoioiga a le fafine aua o la e fai ma lona loto fiafia. Na taofi e le Atua le oti, e le i oti le fafine. Faitau atoa le tala, na oti le tama tane a le fafine, ae na toe faaola e le perofeta ona o le le talitonu. Na taofi lava e le Atua le oti. E matautia foi ma ofoofogia lenei tala. I le itiiti o lenei lutaga, Ae na fai ai e le fafine le falaoa, ae fai mai le tala a le perofeta, aumai muamua ou te ai. O le uiga o lena mea, ave le faamuamua i le tagata o le Atua. Malie atoatoa i ai le fafine. Fai ma le loto fiafia, fai ma le loto malie, e le i uma le falaoa i le tatu. Faamanuiaga lea ua maua. Matagofie le tala. E faapena foi se vaai i le tala o le feagaiga fou i le fafine na alu e lafo lana taulaga, a o la e tutu ai Iesu. La e matamata ai Iesu i tagata ia e o atu e lafo a latou taulaga. Na alu atu ai ma le fafine lea lafo ana taulaga itiiti. Mafuaaga lea o le alaga o Iesu, tau atu i ona ausoo. Sili lava le taulaga a le fafine lea ua oti lana tane, e mativa, a ua ia foai ni mea itiiti, i lo le toatele, tele a latou mea na lafo, ae tuu isi mea. E le i vaai Iesu i le taulaga, vaai sao lava Iesu i le loto o le fafine. Vaai sao lava Iesu i le loto o le fafine. Loto mama, loto malie. E ui lava ina fai mai Iesu o mea e ola ai, ae na vaai lava Iesu i le loto o le fafine. Se i ou faia lava le tala lea. Manatua foi le tamaloa lea o Sakaio, e puupuu saasaa. Na alu Sakaio e fia vaai ia Iesu. E le sao le tamaloa i luma, leaga e puupuu. Tonu loa i le loto o Sakaio, o le a alu e ae i luga o le laau, atonu na te iloa atu ai Iesu. Alu loa ma le toeaina, sauni Sakaio o le a ae i luga o le laau, ae faalogo atu Sakaio, e 3 mea la e taupe iā ia. Afai e alu ma amo mea ia e 3 i luga o le laau, po o le a le umi o le laau e ae ai, na te le iloa atu Iesu. Mafaufau loa Sakaio, o le a aveese isi mea ae alu ma se isi mea. O a mea e 3? Mea muamua, Sakaio o le tagata matua. Lua, Sakaio o le tagata taualoa. Ma le lona tolu, fia vaai Sakaio ia Iesu. Tolu lea. Aveese le tagata matua, aveese le taualoa, ae ae ma lona faatuatua e fia vaai ia Iesu. O le a le mea na oo i ai? Fai mai e puupuu lava le laau na ae ai Sakaio, ae ia iloa atu Iesu. I le anoano o le motu o tagata o lo o fetuleni atu ia Iesu, e vaai ia Iesu ma matamata ia Iesu. Tasi lava le tagata na valaau i ai Iesu, na o Sakaio la e tietie mai luga o le laau. E le i vaai se tagata matua, e le i vaai Iesu i le taualoa o Sakaio, ae na vaai Iesu i le loto faatuatua o Sakaio, loto mama o Sakaio, i lona malie atoatoa, pe ulagia ia o le tagata matua, pe ulagia ia o le tagata taualoa, a o le mea sili ma taua ia te ia, ia vaai ia Iesu. Faapena le masina lenei. Masina lenei o le faiga taulaga, tagata uma. Aua ne i o tatou manatu i se mea itiiti, aua foi ne i o tatou manatu i se mea lapoa. Ioe le aiga o le Atua, o le a se mea itiiti e te foai, foai ma le loto malie. Tatou te faitaulaga ma le loto mama. E nanamu i luma o le Atua le tagata foai ma le loto fiafia. Foai ma le loto fiafia, foai ma le loto mama. Pei o mea ia na fai e fafine ia e toalua. Faataunuu le faatonuga e ui ina itiiti ma faatauvaa, ae na faia ma le loto fiafia, faia ma le loto mama, fai o le tuumalie, a o le aimalia a le perofeta. Nanamu i luma o le Atua le taulaga osiosi. E faapena foi le fafine ua oti lana tane e mativa. E ui ina mativa, ae na foai ma lona loto mama. Vaai Iesu i le faatuatua o le fafine. E i ai le tala sa ou alu i se tasi o faiga ai tele lava, Na uma loa, toatele lava faifeau na i ai. Na uma loa faigaai fai faaloaloga. Ona tu loa lea i luga o le isi tulafale lena e laga le faatau e masani ai le atunuu. Ia, ua tasi le faatau i le tamaloa lea, ona sauni loa lea o le tamaloa lea o le a fai le faafetai agai o i aiga e lua. E 3 atu upu a le tamaloa, ae seu mai e le tamaloa la i o. Ua fetauai nei i le va lea. Ia, na iu lava ina fai atu le tamaloa lea ua fai ma sui o faifeau. E te malamalama o le gutu lea e tautala atu e fai ma fofoga taumomoli o le aufaigaluega? Ae le gata i lea o le paia o le aualaulia. Mea e masani pe afai e te le silafia, afai e te le i ai, fai lau faafetai. A ua uma ona e ai, fai lau faafetai. O tua atu o le faafetai o lo o taoto ai manuia. Mea na e tatau ona e silafia. Matou te le folomolemoleina lau faaaloalo. Ioe le Ekalesia, o le tala ua ou avatu, tatou te faitaulaga ma le loto fiafia e tali le Atua mo i tatou, tali faamanuiaga. Pei o le autu o lenei aso, e manuia le taulaga e ofo ma le loto malie. Titi pe tele, titi pe tele, tatou te tuu malie e talia malie i le finagalo o le Atua e ala mai ai a tatou faamanuiaga. O le taulaga ofo na osiosia e le Alo o le Atua Soifua i Lona soifua paia i luga o le satauro, e le faatauvaa, e le i toe faaluaina lava i se isi lava taulaga. Taulaga na osiosi e le Alo pele o le Atua, taulaga fai mai e tasi ae afe, lanu ai le lalolagi atoa. O Lona toe soifua manumalo, o le tatou ala lea i le Malo e faavavau, pe afai, pe afai tatou te talia ma le loto mama, tatou te talia ma le loto talitonu, tatou te talia ma le agaga o le loto fiafia. Iesu i lou finagalo ma lou loto, le taulaga na faia e le Atua mo i tatou uma ma le lalolagi atoa. Manuia le faiga taulaga a tatou i le faaiuga o lenei masina, i le suafa o Iesu, amen.